Mina olen Saksamaa poolt. Hästi. Hispaania! Keegi ei võida. Seal on valikse. Hispaania! Inglismaa. Inglismaa. Rootsi. Võin kohe öelda? Jah. Tere. Saksamaa ei võida. Ja Prantsusmaa võida. Nii, kes tuleb lihtsalt teada, et Prantsusmaa võidab või? Ja keda sa aru? No, ma muidu olen Hispaania poolt, aga kuna Prantsuse lütsumis käin ja lõpetan ja praegu kool südam lähed on asi, siis Prantsusmaa. Mis noele lihtsalt, kes võidab? Kes võidab? Ausalt. Ei tea, kes võidab, ma arvan Saksamaa, aga ma ei ole Saksamaa poolt. No ma arvan Saksamaa võidab, jah. Davai, lähe kiiresti. Ma toetan Venemaad, aga arvan, et võidab Belgia. Arvan, et võidab Belgia. Ma arvan, et võidab Portugal, aga ise olen Prantsusmaa poolt. Tere, ma toetan Põhja-Iirimaad ja Albaaniat, aga arvan, et võidab hoopis Horvaatia. Arvan, et võidab Kuldi. Kui lähed, ma lähen. Mina olen kogu aeg läbi aastase toetanud Inglismaad ja ka see kord sel suurturniiril hoian pöialt Inglismaale. Tere, ma arvan, et võidab Hispaania.